Neihlou bam gay dai. Neihlou bam gay khang e twna lwm gay e. Nangniw khang ni gay bam gay dai. Gay bam gay khang e twna lwm e. Kummei tiki kandih kaganv si pi zaeng khou ruina tau aniu rui nzianmei nunc asaekc kaniw khang gaychamv mak nga bammei khwan chu e. Kummei tiki aniu tuang Ravguangc khou ngam mak tuang mak ge. Kum zaeng khou rui aniu kalumlou tan tan bam ti khou ni, kalam thu Ravguangc khou ngam mak tuang mak ge. Asei hei, aniu tuang kid ministry khou rui Bible pary akhat phungc guanglou dat puni e. Phungc guanglou nimei pary zanc ruina Samuel ruina David ta thau teilou datmei pary khou phungc guang dat puni de. Sei tuang Bible verse bam ruina 1 Samuel chapter 16 verse 7 khou ta meic guayna zauc nchamlou khou, Ravguangc thu meic lungning ta zauc de ta. Kumna katuang Bible verse kahilou e de. Heikumna asei hei meic guayna taanv cham zauc ncham khang rav kalum cham khou meic guayna nangniw ban fold sw lana nangniw pi bum kailou e the, ai kalumlou pun the. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Jehova Ravguangc, asei hei ni aniu khang tingmik kathanc, panty kathanc, suaihiam kathanc tiilou datmei khang ta daina thungc ku the. Atau hei aniu rui nang tuang lat kathay nimei, zauc nimei kaguay nang khou nsilou e. Aniu khou thay gaymei, bahap tu gaymei, lungh gutmei tinailou o. Nang lam thay mbu nimei tarimei lungning tinailou o. Thay pumei kang khou aniu lungning khou chulouna taanmei ramh mak nga, nchumhmei khou, gaymei khou, nang rui ningmei khou, pianmei khou taanc pa ngam nuh khang ningting pumtan buna tinailou pu tho. Aniu ganv kaguay nang khou nsilou e. Jisu zanc khou nai e. Amen. Poubauhmei, tabui video zauc bam dina? David ta thau teiloumei pary zauc ni bam de. Nai zauc cham khou. Guang Saul e, anei tuang ni akum tuang ding cha. Meic guay khou Ravguangc rui nang ta machunna ningsuina guang suamlou tiki, nang hu kalat ni khat si piu da zan mak. Kalat piu mak ta khwan lana, puat kat ki thu, katlou datmei thiak tu sw di e. Thay mak guang swlou, kalat piu makmei nunc tuang puat kat thu, gay asing bam sini khat silou lang tum gaymei ta. Thay mak khe ta, anei tuang ane lak gay the. Sa di the. Nang guang sw taanv pun the tu e. Nang phaan meic baih rui lynlou dat pun the. Thaylou lou tho. Samuel, Bethlehem thangc kaina Jesi twmei pu ta ariu ta tho. Guangc kathanc kapah dat nimei kiu, Jesi nac pou ting khou akhat ai kadah puni the. Ta tho, ta katumcna ta tho. Jesi pou, nang kaipang kiu, hei rap di hei ra. Alau guay, guang tang hei nang. Nkhiu riangmeipu David thu lauziu gaeng ta kan e. Apung David ta kini ka guang zaeng u chi. Samuel e, lun le pumtan tana kazauh rui tho. Ai rui kadaloumei thu, David, alau liangmeipu ta the. Mi pu tei nang rui thau teilou nina the. Abung Samuel, kaipouc Ravguangc rui chwnmei khatni kahawmei theilayna, ai Samuel rui nang ruc khou Israelmei guangc khang Ravguangc zanc khou rui thau teilou the. David, galau bam se e, latpiu e na. Kiu ni, aniu pammei pang ne, latpiumei, piu makmei, zauc zauc khou, video zauc zauc lou doi. Mummy, mummy, homework sw bak he. Tabui sw bak na? Rajui, aman he, mummy, mummy, oi aman he. Ramh sw bakmei ho ni liu dat nuh de da. Nang lungning thanna guang la khou sana man he, sam ta thungc ku he da. Thungc ku he. Wow, it's so yummy. Khon o tu ri ai lio. Akai nang kam ma oi, akai nang ta gu lou ni de. Khon de. Nang tu mak ge ni? Yes. Te no guay ta. Tu ho, ta ho, tu tha ho. Kaklum tu ho da. Thank you, Lord, for food in Jesus' name, amen. I pray so quickly. Niam. Thai tu ro kho. Ni tha. Ni ha lo tong tha. Dungc mak khwan de, ai khou nang puni tu rui khou de, ai khou nang san de. Nang tuang tha. Tu rui khou ni se. Apple hei ni. Ni hei tu khou sa. Tu khou da. Mama, thank you. Dylan, Bianca, snacks tu khang pa ho. Nai bung de how. Bung de de. So, hei snacks tu ho dai. Nai snacks tu ai ni, ni hei ni. Khwang khat tu, khwang khat tu, kalum ma tu khou dai. Kalum zat ma tu khou ni. Oh. Thau cho. Khwang khat tu da, argu da masan tu re da. Khwang khat tu da. Argu masan tu re da. Ngai tu ni chu ma. Chu ma de. Clean dai. Chu mak chang dai. Okay, gay. Hei mami rui tu ri o, khwan o, tu twna nung nai khwanmei ta lat piumei tu hei dai. Hei kumna tu ri o, tu si nang nai tu ni si tu ri o, tu twna akhaengmei ta akhaeng saekmei tu hei dai. Ta ho nung nai lat piumei zaeng khou rui kalum ma tu ho. Amen. Amen. Hei neu, gay bam gay dai. Video zauc gay dai. Pari lou taw dai. Gay he kum tha. Kiu ni, David ta Ravguangc rui Israelmei guangc khang kapouhlou ning he, bui sutna kapouhlou cha. Kamei latpiu twna zi, kapui kapu latpiu, lungning than, akhaeng saeng, tu twna ni, Ravguangc rui pian twna, guangc khang kapouhlou hei na si ni. Kiu ni, video khou rui ni how ning he, aniu khou akhaeng saekmei, kum gay ta thei, lungning thanmei, kum gay ta thei, latpiumei nai e, tu e ta thei, kum gay ta aniu latpiu e, tu e ta thei, Ravguangc rui suai mak nga suaihiamlou puni de. Bible khou hylou e na, Nthiammei khou lwmnuhmei tei, daihmei khou ni lwmnuh e, twna hylou e. Kumhmei zaeng khou rui, aniu meic guayna ni, apui how mak khe, apu how mak khe, twna ramh howmei, kum ge ta thei, latmei taanc se, lat he na sa mak. Kum mak nga ramh swsuailou tha, swsuai he na sa makmei kaniw ho, Ravguangc rui kahaw mak khe ta. Ravguangc rui kahawmei thiak ho, ai lat he tw e tha, lat he na sa. Ai taanc suailou he tw tha, amaan he na sa. Ramh akhat, guang khat rui nungai makmei taanclou e tw tha, kuaklou de twlou ni, heikum e tw e tw tha Ravguangc rui pianlou hei ta, pianlou e tw e tha, Ravguangc tuang suaihiam daina nai hei ta. Kumna next week ni pary gay gaymei phungc guang dat puni de. Nzianlouna guang a zauclou dat gay pu o, zaucloumei na rap mak nga hei tei gay e, hei tei simei e twmei nangniw rui ni correct swlou pu o. Heikummei tw tha aniw ni, bui bui thiak khou gay nuh puni cho twmei kaphian lana nangniw khang phungc guang dat puni de. Nangniw meic guayna tingmik gaymei sw tho. Bye bye.